ubwa mbere Burundi bwacu kwisi nzima nta kindi gihugu gihari cyitwa Burundi. Burundi ni igihugu kimwe rudende Imana yahaye abantu bitwa abarundi. Twagihawe ariko biciye kuri basokuruza bacu bakigwana imyaka itari mike. Bisigura rero yuko ari muri rusange dusangiye nk'abarundi kandi twasangijwe n'Imana. Basokuru rero barabugwaniye kandi babugwaniye batiyumvira abana babo n'abagore babo, babugwaniye biyumvira abataravuka na cyane cyane abuzukuruza ari twebwe no munsi. Nimibaze yuko rero munsi rero twebwe twuko turakora byinshi cyane gusuma basokuru bacu kuko bakoze mu bigoye kandi bakora batorohewe. Ibibazo byinshi no munsi twumva bitabazwa muri ico gihe, bitonavugwa muri ico gihe kuko ibintu bijana n'ibihe. Dutegezwa rero kugira iyerekwa ya kino gihugu. Yerekwa rero turi ahandi turikura kuyerekwa y'u Burundi niyerekwa y'abasokuru igihugu cyacu Burundi. Basokuru bashakira igihugu citeka kandi barayamaze ngo ntagutegwa iteka kiwe mu byatsi. Burundi rero ni igihugu citeka. Ubwira kabiri rero Burundi buhire bisigura iki? Harabaye abakozi b'Imana babiri bakomeye mu mateka y'igihugu cyacu Burundi. Mwitwa Ntawukaja ubundi yitwa Barenza yabo, bakiriho baritavye Imana, ariko bagiye bafise ico bavuze kubijanye n'Uburundi buhire icarico. Natwe n'umunsi tubihere wacu kuko n'uririmbo rwaririmbwe mu gihe haba kuhabuza intayo kwikukira kuri wa gasore. Burundi buhire ni jambo koramutima dusanga mu ruririmbo ndanga ugizi y'ucacu Burundi. Bisigura iki? Burundi buhire bisigura igihugu citeka. Ibavuze rero bati batumire bahire, babashaka kuvuga ati batumire biteka. Abatumire nabo biteka bahabwa ibibanza vy'iteka, mbere bagatekerwa urukanywa byaba ngombwa kandi kubyatse kugenda nibo bogerwa imbere y'abandi. Baraterekerwa urukanywa bakongerwa. Mugabo abavumvyi akaronka rimwe acataha. Murumva rero yuko Burundi ni igihugu citeka. Bisigura Burundi bw'iteka, igihugu cigaba kikigaburira. Nico bisigura igihugu citeka. Igihugu cigaba kikigaburira, igihugu gitunze abantu n'ibintu kandi gitunganiwe. Ni igihugu rero c'amata n'ubuki nkuko basokuru babivuze, igihugu c'amahoro n'amahonda, igihugu c'amasaka n'amasabo, igihugu c'iteka n'itekano. Ngaho karanga ku Burundi buhire. Iyo bavuze rero umuhire bisigura yuko umuntu ahiriwe. Umuntu ahiriwe nawe n'umugabo canke umukenyezi canke Burundi atawasaba, ahubwo afise igatanga n'ibyasigarana. Uwo muhigwe niwe muhire. Mbega none ari ikibazo cy'ndakubaza, uriko urakora iki Burundi busabwe kandi ntibusabe? Ico ni ikibazo ndagusavye ugende kwiyumvira n'abasokuru aho hambere. Uriko urakora iki ngo Burundi bugire ivyo gutanga n'ivyo busigarana? Inyishu iriwawe uno munsi. Ubugira gatatu tugutuye amaboko. Tugutuye amaboko basokuru batubona izuba barabakozi, barangwa n'ubuhizi, bakarangwa n'umwete ubwira n'ubukerebutsi. Bakorera igihugu cabibarutse nk'abikorera. Ivy'impembo bitaye kuza vuba, ariko basokuru bagikorera nk'abikorera. Ubunebwe rero bwari umuziro. Umuziro carazira
kwa Burundi umunebwe. Nico tuma rero barangwa n'ubukerebutsi, umwete, ubwira hamwe n'ubuhizi. Ninaco tuma dusanga rero bavuga ngo akagumye bagumako. Ni basokuru bayamazaho. Akagumye bagumako, wibanga yarahebegwa, ngushaka umuce acika ijoro, ngushaka umubira abona kabira kuya, ngutarima ntamira. Ibyo byerekana amaboko ico yasigura kuri basokuru kugira ngo bateze imbere Burundi, barangwa n'umwete, ubwira, ubukerebutsi, bagakorera igihugu abikorera. Nico tuma bayamaze kandi ngo imburakimazi ninahazwa. Basokuru bana abantu imburakimazi. Gwewe no muzi natwe tuvuye ku mateka yacu kujya basokuru barangwa n'iryo teka ry'ubuhizi, kudahemuka, bakaba intwari, tube abantu b'ikimazi mu gihugu aho duherereye, naho tuzosezera isi baza dushire mu rutonde rw'abantu babaye abikimazi mu gihugu no mu kibano. Dutegerezwa rero guhera n'umunsi kugendera mu makanda y'abasokuru, kandi tugutuye umutima n'ubuzima. Ubuhizi n'ubutwari ni ikintu carangwa abasokuru, kandi babera iteka kwigura igihugu. Bavuga ko ari iteka. Bisigura iki? Intwari n'umuhizi adashobora kwemera ko igihugu ciwe kirenganwa. Umuhizi ni wa wundi yama yiteguriye kujya basokuru bamba bafise icumu, yaba umwami no mu rugo umugabo yego bafise icumu, yaba yiteguriye gutabara igihugu. Amazi yashobora cyangwa yakanya. Nico tuma rero bavuga yuko basokuru ari abantu baba intwari, kuko intwari bisigura umuhizi yemeye kugwanira igihugu ciwe hama akacigura akagwa ku rugamba. Uyu ni intwari, biratandukanye n'intore. Intore ija ku rugamba igatsinda urugamba, igatahuka amarembe bakayigabira, ariko intwari yama yibukwa ibihe byose. Nico tuma rero akaririmbo kavuga ngo basokuru bacu bari intwari nta n'umwe yahemutse. Wewe mukarere agahera mu mico y'abarundi bakino gihe, abahemutse ntibashitse iyo baja. Muze murabe abahemukiye igihugu aronka amahoro apfa yangara. Nico tuma rero umuco mubi wo guhemuka watandukanye n'umutima wo gukunda igihugu. Umuntu akunda igihugu aragikorera, akagikora vyiza, akarinda asohoza ubuzima bwiwe adahemutse, amarika bera byiza ku batanguye. Tugendere tuzirikane ico civugo. Guhera no munsi gushika umwaka uza amagu nkaya, mugo mwinovora munoganza icivugo. Harimo akaranga n'imico myiza y'abasokuru mu guteramira igihugu. Burundi bacu, Burundi buhire, tugutuye amaboko, umutima n'ubuzima. Nico tuma basokuru bijanye no kwitangira igihugu byarabanezera cyane kucitangira hako bahimuka. Kino civugo rero kitubere igitero icitabirizo imisi yose. Ese icompa ukaba Burundi umuhire, kandi ukumva yuko Burundi ari buhire kuri wewe, ku bana bawe, kubuzukuru no kubuzukuruza. Mwongere kandi mwigira inama ko twongere kandi twigira inama yuko duza gutura Burundi aya maboko, ubutwari, ubuhizi, ubukerebutsi, mu mutima n'ubuzima, nk'uko basokuru babikoze baturaga igihugu ciza. Sindeza ngaho n'umunsi muvuga n'umunsi rero ngenda kuzirikana kino civugo cyo no munsi mukuru. Ico ndabifuriza nuko muzirikana ku Burundi ari shaka igihugu cacu. Hagire umunyamahanga aduza kumvisha yuko akunda Burundi gusumba Burundi bene bwo. Burundi ni igihugu cacu, kandi nandi kiri ku isi, kandi igihugu cacu tukibamwo atampapuro dusavye. Urenganya imbibe z'Uburundi bashaka kwaka impapuro zemeza ko mu kindi gihugu.
ni igihugu cacu ukibamwo ukakivukiramwo ukagisaziramwo atari urupapuro rwitwa visa bakwatse urenganya imbibe z'Uburundi baca ku rupapuro ni igihugu cacu rero